Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak fó agradese ba parseiru dezenvolvimentu sira ne'ebé apoiu ona infraestrutura iha Timor-Leste. Tersa-feira semana ne'e iha Ministériu Finansas, Xefe Governu Taur Matan Ruak iha nia diskursu hato'o agradesimentu ba parseiru sira ne'ebé partilla ona sira-nia koñesimentu no investe rekursu ba esforsu dezenvolvimentu infraestrutura iha Timor-Leste. Hakarak fó saudasaun espesiál ba ita-nia parseiru dezenvolvimentu sira. Ne'e ita iha Banku Mundiál, ita iha Ajénsia Kooperasaun Internasionál Japaun, ita iha Departamentu Governu Austrália nian, Relações Exteriores e de Comércio, Banku Dezenvolvimentu Aziátiku, no parseiru sira ne'ebé durante tempu naruk partilla sira-nia koñesimentu, partilla sira-nia tempu, no investe sira-nia rekursus ba esforsu dezenvolvimentu infraestrutura iha ita-nia rain. Tanba ita hatene, sein investimentu iha infraestruturas, ita labele hadi'a konektividade, oinsá mak ita-nia ligasaun entre fatin ida ba fatin seluk. Haboot, haburas ita-nia kompetitividade. Tanba estrada ida ke di'ak liu eleva kompetitividade populasaun nian, enkuantu ke estrada ida ke la di'ak diminui kompetitividade. Hanesan ne'e mós sira-nia integrasaun. Oinsá mak ita integra aldeia ida ke la iha estrada, ho aldeia ida ke iha estrada, iha diferensa boot. Tanba ne'e, nesesidade ida-ne'e mak halo ita com que tenta halai, i dala barak kompromete buat ne'ebé ke ne'ebá kualidade, reziliénsia no sustentabilidade. Taur Matan Ruak mós apela ba tékniku administrasaun sira atu asegura hadi'a kualidade no aumenta reziliénsia infraestrutura, inklui sustentabilidade. Oportunidade di'ak ida ba ita-boot sira partilla ideias, no hasai konkluzoens ne'ebé bele orienta ita, mas liuliu ita-nia tékniku sira, kona-ba dalan halo oinsá mak asegura prinsípiu ida. Hadi'a kualidade, aumenta reziliénsia ita-nia infraestrutura sira, no sustenta to'o tempu naruk. No tanba ita gasta milhões, ita la iha osan ba ita-nia inan-aman sira halo eskola ida ke dala barak são 10 mil, 20 mil dólares. Mas ita iha osan, e muitas vezes ita hakoi sem ter noção que isto é muito dinheiro. Hakoi. Enkuantu totál orsamentu ba dezenvolvimentu infraestrutura iha Timor-Leste durante tinan 20 ne'e hamutuk millaun 8 dólares amerikanu. Entretantu, semináriu nasionál ne'e partisipa husi membru governu, Sekretáriu-Jerál Partidu Fretilin, Mari Alkatiri no parseiru dezenvolvimentu sira. Reportajen Mariquita da Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.